Chant sixième. Argument. Après la mort de Henri III, les États de la Ligue s'assemblent dans Paris pour choisir un roi. Tandis qu'ils sont occupés de leurs délibérations, Henri IV livre un assaut à la ville. L'Assemblée des États se sépare. Ceux qui la composaient vont combattre sur les remparts. Description de ce combat. Apparition de Saint-Louis à Henri IV. C'est un usage antique et sacré parmi nous, quand la mort sur le trône étend si rude coup, et que du sang des rois, si cher à la patrie, dans ces derniers canaux la source s'est tarie. Le peuple au même instant rentre en ses premiers droits. Il peut choisir un maître, il peut changer ses lois. Les États assemblés, organes de la France, nomment un souverain, limite sa puissance. Ainsi, de nos aïeux, les augustes décrets, au rang de Charlemagne, ont placé les capets. La Ligue, audacieuse, inquiète, aveuglée, ose de ses États ordonner l'Assemblée et croit avoir acquis par un assassinat le droit d'élire un maître et de changer l'État. Il pensait, à l'abri d'un trône imaginaire, mieux repousser Bourbon, mieux tromper le vulgaire. Ils croyaient qu'un monarque unirait leurs desseins, que sous ce nom sacré leur droit serait plus saint. Qu'injustement élu, c'était beaucoup de lettres, et qu'enfin, quel qu'il soit, le français veut un maître. Bientôt à ce conseil accourt à grand bruit tous ces chefs obstinés qu'un fol orgueil conduit. Les Lorrains, les Nemours, des prêtres en furie, l'ambassadeur de Rome et celui d'Ibérie. Ils marchent vers le Louvre où, par un nouveau choix, ils allaient insulter aux manes de nos rois. Le luxe, toujours né des misères publiques, prépare avec éclat ces États tyranniques. Là ne parurent point ces princes, ces seigneurs, de nos antiques pères augustes successeurs, qui, près des rois assis, n'est juges de la France, du pouvoir qu'ils n'ont plus, ont encore l'apparence. Là, de nos parlements, les sages députés, ne défendirent point nos faibles libertés. On n'y vit point délices l'appareil ordinaire. Le Louvre est étonné de sa pompe étrangère. Là, le légat de Rome est d'un siège honoré. Près de lui, pour Mayenne, un dais préparé. Sous ce dais, on lisait ces mots épouvantables. Roi qui jugeait la terre et dont les mains coupables osent tout entreprendre et ne rien épargner, que la mort de Valois vous apprenne à régner. On s'assemble, et déjà les partis, les cabales, font retentir ces lieux de leurs voix infernales. Le bandeau de l'erreur aveugle tous les yeux. L'un des faveurs de Rome, esclave ambitieux, s'adresse au légat seul, et devant lui déclare qu'il est temps que l'hélice rampe sous la tiare, qu'on érige à Paris ce sanglant tribunal, ce monument affreux du pouvoir monacal, que l'Espagne a reçu, mais qu'elle-même abhorre, qui venge les autels et qui les déshonore, qui, tout couvert de sang, de flammes entouré, égorge les mortels avec un fer sacré, comme si nous vivions dans ces temps déplorables, où la terre adorait des dieux impitoyables, que des prêtres menteurs, encore plus inhumains, se vantaient d'apaiser par le sang des humains. Celui-ci, corrompu par l'or de l'Ibérie, à l'espagnol qu'il est veut vendre sa patrie. Mais un parti puissant, d'une commune voix, plaçait déjà Mayenne au trône de nos rois. Ce rang manquait encore à sa vaste puissance, et de ses vœux hardis l'orgueilleuse espérance dévorait en secret, dans le fond de son cœur, de ce grand nom de roi, le dangereux honneur. Soudain Potier se lève et demande audience. Sa rigide vertu faisait son éloquence. Dans ces temps malheureux, par le crime infecté, Potier fut toujours juste et pourtant respecté. Souvent on l'avait vu, par sa mâle constance, de leur emportement réprimer la licence, et conservant sur eux sa vieille autorité, leur montrer la justice avec impunité. Il élève sa voix,
on murmure, on s'empresse, on l'entoure, on l'écoute, et le tumulte cesse. Ainsi, dans un vaisseau qu'ont agité les flots, quand l'air n'est plus frappé des cris des matelots, on n'entend que le bruit de la proue écumante, qui fend, d'un coup heureux, la mer obéissante. Tel paraissait Potier dictant ses justes lois, et la confusion se taisait à sa voix. Vous destinez, dit-il, Mayenne au rang suprême. Je conçois votre erreur, je l'excuse moi-même. Mayenne a des vertus qu'on ne peut trop chérir, et je le choisirais si je pouvais choisir. Mais nous avons nos lois, et ce héros insigne, s'il prétend l'Empire, en est dès lors indigne. Comme il disait ces mots, Mayenne entre soudain, avec tout l'appareil qui suit un souverain. Potier le voit entrer sans changer de visage. « Oui, prince, poursuit-il d'un ton plein de courage, je vous estime assez pour oser contre vous adresser ma voix pour la France et pour nous. En vain nous prétendons le droit d'élire un maître. La France a des Bourbons et Dieu vous a fait naître près de l'auguste rang qu'ils doivent occuper pour soutenir leur trône et non pour l'usurper. Guise, du sein des morts, n'a plus rien à prétendre. Le sang d'un souverain doit suffire à sa cendre. S'il mourut par un crime l'a vengé. Changez avec l'État que le ciel a changé. Périsse avec Valois votre juste colère. Bourbon n'a point versé le sang de votre frère. Le ciel, le juste ciel, qui vous chérit tous deux, pour vous rendre ennemis, vous fit trop vertueux. Mais j'entends le murmure et la clameur publique. J'entends ces noms affreux de relapse, d'hérétiques. Je vois d'un zèle fou nos prêtres emportés, qui, le fer à la main, malheureux, arrêtés. Quelle loi, quel exemple, ou plutôt quelle rage, peut à loin du Seigneur arracher votre hommage. Le fils de Saint-Louis, parjure à ses serments, vient-il de ses autels briser les fondements? Au pied de nos autels, il demande à s'instruire. Il aime, il suit les lois dont vous bravez l'Empire. Il sait, dans toute secte, honorer les vertus, respecter votre culte et même vos abus. Il laisse au Dieu vivant, qui voit ce que nous sommes, le soin que vous prenez de condamner les hommes. Comme un roi, comme un père, il vient vous gouverner. Et, plus chrétien que vous, il vient vous pardonner. Tout est libre avec lui, lui seul ne peut-il l'être. Quel droit vous a rendu juge de notre maître? Infidèle pasteur, indigne citoyen, que vous ressemblez mal à ces premiers chrétiens, qui, bravant tous ces dieux de métal ou de plâtre, marchaient sans murmurer sous un maître idolâtre, expiraient sans se plaindre, et sur les échafauds, sanglants, perçus de coups, bénissaient leurs bourreaux. Eux seuls étaient chrétiens, je n'en connais point d'autres. Ils mouraient pour leur roi, vous massacrez les vôtres. Et Dieu, que vous peignez implacable et jaloux, s'il aime à se venger, barbare, c'est de vous. À ce hardi discours, aucun n'osait répondre. Par des traits trop puissants, ils se sentaient confondre. Ils repoussaient en vain de leur cœur irrité cet effroi qu'aux méchants donne la vérité. Le dépit et la crainte agitaient leurs pensées. Quand soudain 1000 voix, jusqu'au ciel lancées, font partout retentir avec un bruit confus. Aux armes, citoyens, où nous sommes perdus. Les nuages épais que formait la poussière, du soleil dans les champs dérobait la lumière. Des tambours, des clairons, le son rempli d'horreur, de la mort qui les suit était l'avant-coureur. Tels des antres du nord échappés sur la terre, précédés par les vents et suivis du tonnerre, d'un tourbillon de poudre obscurcissant les airs, les orages fougueux parcourent l'univers. C'était du grand Henri, la redoutable armée, qui, las du repos et de sang affamé, faisait entendre au loin ses formidables cris, remplissait la campagne,
et marchait vers Paris. Bourbon n'employait point ces moments salutaires à rendre au dernier roi les honneurs ordinaires. Apparaît son tombeau de ces titres brillants que reçoivent les morts de l'orgueil des vivants. Ses mains ne chargeaient point ces rives désolées de l'appareil pompeux de ces vains mausolées, par qui, malgré l'injure et des temps et du sort, la vanité des grands triomphes de la mort. Mais il voulait à Valois, dans la demeure sombre, envoyer des tribus plus dignes de son nombre, punir ses assassins, vaincre ses ennemis, et rendre heureux son peuple, après l'avoir soumis. Au bruit inopiné des assauts qu'il prépare, des États consternés, le conseil se sépare. Mayenne au même instant court au haut des remparts. Le soldat rassemblé vole à ses étendards. Il insulte à grands cris le héros qui s'avance. Tout est prêt pour l'attaque, et tout pour la défense. Paris n'était point tel, en ces temps rageux, qu'il paraît en nos jours aux Français trop heureux. Sans fort qu'avait bâti la fureur et la crainte, dans un moins vaste espace enfermait son enceinte. Ces faubourgs, aujourd'hui si pompeux et si grands, que la main de la paix tient ouvert en tout temps, d'une immense cité superbe avenue, où nos palais dorés se perdent dans les nues, étaient de longs hameaux d'un rempart entouré, par un fossé profond de Paris séparé. Du côté du Levant, bientôt Bourbon s'avance. Le voilà qui s'approche, et la mort le devance. Le fer avec le feu vole de toutes parts, des mains des assiégeants et du haut des remparts. Ces remparts menaçants, leur tour et leur ouvrage, s'écroulent sous les traits de ces brûlants orages. On voit les bataillons rompus et renversés, et loin d'eux dans les champs leurs membres dispersés. Ce que le fer atteint tombe réduit en poudre, et chacun des partis combat avec la foudre. Jadis, avec moins d'art, au milieu des combats, les malheureux mortels avançaient leurs trépas. Avec moins d'appareils, ils volaient au carnage, et le fer dans leurs mains suffisait à leur rage. Leur cruel enfant, l'effort industrieux, a dérobé le feu qui brûle dans les cieux. On entendait gronder ces bombes effroyables, des troubles de la Flandre, enfant abominable. Dans ces globes d'airain, le salpêtre enflammé vole avec la prison qui le tient renfermé. Il la brise, et la mort en sort avec furie, avec plus d'art encore et plus de barbarie. Dans des antres profonds, on assure enfermer des foudres souterrains, tout prêts à s'allumer. Sous un chemin trompeur, où, volant au carnage, le soldat valeureux se fie à son courage, on voit en un instant des abîmes ouverts, de noirs torrents de soufre répandus dans les airs, des bataillons entiers par ce nouveau tonnerre, emportés, déchirés, engloutis sous la terre. Ce sont là les dangers où Bourbon va s'offrir, c'est par là qu'à son trône il brûle de courir. Ces guerriers avec lui dédaignent ces tempêtes, l'enfer est sous leurs pas, la foudre est sur leur tête, mais la gloire à leurs yeux vole à côté du roi. Ils ne regardent qu'elle et marchent sans effroi. Mornay, parmi les flots de ce torrent rapide, s'avance d'un pas grave et non moins intrépide, capable à la fois de crainte et de fureur, sourd au bruit des canons, calme au sein de l'horreur, d'un œil ferme et stoïque il regarde la guerre, comme un fléau du ciel, affreux mais nécessaire. Il marche en philosophe où l'honneur le conduit, condamne les combats, plaint son maître, et le suit. Il descend enfin dans ce chemin terrible, qu'un glacis teint de sang rendait inaccessible. C'est là que le danger ranime leur effort. Il comble les fossés de fascines, de morts. Sur ces morts entassés, il marche, il s'avance. D'un cours précipité sur la brèche, il s'élance. Armé d'un fer sanglant, couvert d'un bouclier, Henri vole à leur tête et monte le premier. Il monte. Il a déjà, de ses mains triomphantes, arboré de ses lys les enseignes flottantes.
Les ligueurs, devant lui, demeurent pleins d'effroi. Ils semblaient respecter leur vainqueur et leur roi. Ils cédaient, mais Mayenne à l'instant les ranime. Il leur montre l'exemple, il les rappelle au crime. Leurs bataillons serrés pressent de toutes parts, ce roi dont ils n'osaient soutenir les regards. Sur le mur, avec eux, la discorde cruelle se baigne dans le sang que l'on verse pour elle. Le soldat, à son gré, sur ce funeste mur, combattant de plus près, porte un trépas plus sûr. Alors on n'entend plus ces foudres de la guerre, dont les bouches de bronze épouvantaient la terre. Un farouche silence, enfant de la fureur, ces bruyants éclats succèdent avec horreur. D'un bras déterminé, d'un œil brûlant de rage, parmi ses ennemis chacun s'ouvre un passage. On saisit, on reprend, par un contraire effort, ce rempart teint de sang, théâtre de la mort. Dans ses fatales mains, la victoire incertaine tient encore près des lys l'étendard de Lorraine. Les assiégeants surpris sont partout renversés, 100 fois victorieux et 100 fois terrassés. Pareil à l'océan poussé par les orages, qui couvre à chaque instant et qui fuit ses rivages. Jamais le roi, jamais son illustre rival, n'avait été si grand qu'en cet assaut fatal. Chacun d'eux, au milieu du sang et du carnage, maître de son esprit, maître de son courage, dispose, ordonne, agit, voit tout en même temps, et conduit d'un coup d'œil ses affreux mouvements. Cependant des Anglais la formidable élite, par le vaillant Essex à cet assaut conduite, marchait sous nos drapeaux pour la première fois, et semblait s'étonner de servir sous nos rois. Ils viennent soutenir l'honneur de leur patrie, orgueilleux de combattre et de donner leur vie sur ces mêmes remparts et dans ces mêmes lieux où la Seine autrefois vit régner leurs aïeux. Essex monte à la brèche où combattaient d'Aumale, tous deux jeunes, brillants, pleins d'une ardeur égale, tels qu'au rempart de Troie ont peint les demi-dieux. Leurs amis, tout sanglants, sont en foule autour d'eux. Français, Anglais, Lorrains, que la fureur assemble, avançaient, combattaient, frappaient, mouraient ensemble. Ange qui conduisit leur fureur et leurs bras, ange exterminateur, âme de ces combats, de quel héros enfin prîtes-vous la querelle, pour qui pencha des cieux la balance éternelle? Longtemps Bourbon, Mayenne, Essex et son rival, assiégeant, assiégés, font un carnage égal. Le parti le plus juste eut enfin l'avantage. Enfin Bourbon l'emporte, il se fait un passage. Les ligueurs fatigués ne lui résistent plus. Il quitte les remparts, il tombe éperdu. Comme on voit un torrent du haut des Pyrénées, menacer des vallons les nymphes consternées. Les digues qu'on oppose à ces flots orageux soutiennent quelque temps son choc impétueux. Mais bientôt, renversant sa barrière impuissante, il porte au loin le bruit, la mort et l'épouvante. Des racines en passant ces chênes orgueilleux qui bravaient les hivers et qui touchaient les cieux, détachent les rochers du penchant des montagnes et poursuivent les troupeaux fuyant dans les campagnes. Tel Bourbon descendait à pas précipités du haut des murs fumants qu'il avait emportés. Tel, d'un bras foudroyant fondant sur les rebelles, ils moissonnent en courant leurs troupes criminelles. Les 16, avec effroi, fuyaient ce bras vengeur, égarés, confondus, dispersés par la peur. Mayenne ordonne enfin que l'on ouvre les portes. Il rentre dans Paris, suivi de ses cohortes. Les vainqueurs furieux, les flambeaux à la main, dans les faubourgs sanglants se répandent soudain. Du soldat effréné, la valeur tourne en rage. Il livre tout au fer, aux flammes, au pillage. Henri ne les voit point. Son vol impétueux poursuivait l'ennemi fuyant devant ses yeux. Sa victoire l'enflamme et sa valeur l'emporte.
Il franchit les faubourgs, il s'avance à la porte. Compagnons, apportez le fer et les feux. Venez, volez, montez sur ces murs orgueilleux. Comme il parlait ainsi, du profond d'une nuit, un fantôme éclatant se présente à sa vue. Son corps majestueux, maître des éléments, descendait vers Bourbon sur les ailes des vents. De la divinité, les vives étincelles étalaient sur son front des beautés immortelles. Ses yeux semblaient remplis de tendresse et d'horreur. « Arrête, cria-t-il, trop malheureux vainqueur. Tu vas abandonner aux flammes, au pillage, tes 100 rois, tes aïeux, l'immortel héritage, ravager ton pays, mes temples, tes trésors, égorger tes sujets et régner sur des morts. Arrête. » À ces accents, plus forts que le tonnerre, le soldat s'épouvante. Il embrasse la terre. Il quitte le pillage. Henri, plein de l'ardeur que le combat encore enflammait dans son cœur, semblable à l'océan qui s'apaise et qui gronde. Ô fatal habitant de l'invisible monde, que viens-tu m'annoncer dans ce séjour d'horreur? Alors il entendit ces mots pleins de douceur. Je suis cet heureux roi que la France révère, le père des Bourbons, ton protecteur, ton père, celui qui jadis combattit comme toi, celui dont ton cœur a négligé la foi, celui qui te plaint, qui t'admire et qui t'aime. Dieu sur ton trône un jour te conduira lui-même. Dans Paris, ô mon fils, tu rentreras vainqueur, pour prix de ta clémence et non de ta valeur. C'est Dieu qui t'en instruit et c'est Dieu qui m'envoie. Le héros, à ces mots, verse des pleurs de joie. La paix dans son cœur étouffé son courroux. Il s'écrie, il soupire, il adore à genoux. D'une divine horreur son âme est pénétrée. 3 fois il tend les bras à cette ombre sacrée. 3 fois son père échappe à ses embrassements, tel qu'un léger nuage écarté par les vents. Du fait cependant de ce mur formidable, tous les ligueurs armés, tout un peuple innombrable, étrangers, français, chefs, citoyens, soldats, font pleuvoir sur leur roi le fer et le trépas. La vertu du Très-Haut brille autour de sa tête, et des traits qu'on lui lance écartent la tempête. Il vit alors, il vit de quel affreux danger le père des Bourbons venait le dégager. Il contemplait Paris d'un œil triste et tranquille. « Français, s'écria-t-il, et toi, fatale ville, citoyen malheureux, peuple faible et sans foi, jusqu'à quand voulez-vous combattre votre roi? » Alors, ainsi que l'astre auteur de la lumière, après avoir rempli sa brûlante carrière, au bord de l'horizon brille d'un feu plus doux, et, plus grand à nos yeux, paraît fuir loin de nous. Loin des murs de Paris, le héros se retire, le cœur plein du Saint-Roi, plein du Dieu qui l'inspire. Il marche vers Vincennes, où Louis, autrefois, au pied d'un chêne assis, dicta ses justes lois. Que vous êtes changés, ces jours jadis aimables. Vincennes, tu n'es plus qu'un donjon détestable, qu'une prison d'État, qu'un lieu de désespoir, où tombent si souvent du fait, du pouvoir, ces ministres, ces grands, qui tonnent sur nos têtes, qui vivent à la cour au milieu des tempêtes. Oppresseurs, opprimés, fiers, humbles tour à tour, tantôt l'horreur du peuple et tantôt leur amour. Bientôt de l'Occident, où se forment les ombres, la nuit vint sur Paris porter ses voiles sombres, et cacher aux mortels, en ce sanglant séjour, ces morts et ces combats qu'avait vu l'œil du jour.